Тӗрлӗ секципе кружока ҫырӑнма ансатрах пулӗ. Шупашкарта ачасене хушма пӗлӳ парассине халалланӑ портал ӗҫлеме тытӑннӑ. Унта ашшӗ-амӑшӗ вӗренӳ учрежденийӗсем вӗсенчи кружоксемпе секцисем пирки пӗлме пултарать. Ку ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӑсӑкланчӗ. Мускав районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх ҫуртне шкул ачисем ирех ҫул тытаҫҫӗ. Вӗренекенсен ӑсталӑхне туптама кунта тӗрлӗ май йӗркеленӗ. Пӗрисем спортпа туслӑ, теприсем юрӑ-ташӑра пултарулӑха аталантараҫҫӗ, тӗрлӗ кӳлепе тума хӑнӑхакансем те пур. Вӗсем кивӗ япаласене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Илемлӗхе хӗрсем ҫеҫ мар, арҫын ачасем те юратаҫҫӗ. Занятисем ир пуҫласа каҫченех пулаҫҫӗ. Кашни ача хӑйне меллӗ вӑхӑт суйласа илме пултарать тата хӑйне интереслӗ пӗрлешӳ. Ҫав пӗрлешӳсенче опытлӑ педагогсем ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ технологисем ҫинчен каласа параҫҫӗ ачасене. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта питӗ интереслӗ. Алӑ ӗҫ ӑстисем ҫитес уявсене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Хӗр ачасемпе арҫын ачасем ашшӗ-амӑшӗ валли илемлӗ теттесем тӑваҫҫӗ. Паян эпир чире тӑватпӑр. Эпӗ шутлатӑп, аннене ку тетте килӗшет. Мускав районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче 3000 ытла вӗренекен ӑс пухать. Секцисемпе кружоксене вӗсем тӳлевсӗрех ҫӳреҫҫӗ. Кашни ҫур ҫул ачасем тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене хӑйсене мӗн килӗшнине тупма пулӑшать, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Егор Замаскин мӗн пӗчӗкрен компьютерпа кӑсӑкланать. Хушма уроксенче ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Ачасене кунта питӗ килӗшет. Вӗсем тӗрлӗ ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Каярахпа вӗсем юмах сценарисене тума пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарта хальхи вӑхӑтра 1500 ытла тӳлевсӗр секципе кружок ӗҫлет. Вӗсенче 40 пин вӗренекен пултарулӑхне туптать. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан учрежденисене аталантарма тӗп хулара 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.